Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón Bormar dhoóñr uggúa fúngire erezam lagaiyé dé, 2012 mazé aikká homá hodúggo manúic maijjé. Toi 2016-17 mazé añára Mondu Busidongor mazé, Foñasirir mazé, Cúafarangor mazé zedúggo manúic jenosaid goijjé, éginor les Rengunor uggúa bottú óijjatte asé. Eggúa Weradu ar uggúa bottú óijja. Ítararé erezam lagaiyé dé yíanor mazé Amerikat Bormá ókkol asé dé ítararé dé zuta marer hoódde. E bottú óijje íbaye zegín waás goijjé, waásor mazé hoiyé dé Bormár Buddhist baade oinno musólman zat asé dé ítara zóto Buddhist zat no manilé, éginoré marilé guná no. Ákuzu miya buku duiyaré suwaffa hoiyóre waás goijjé dé étolla. Buijjó né, eré Thailenottú uggúa uzor di diye, lal fuaijja uggúa gura mura mikká fua, 20-25 bosóijja. Ítaré dóri góla felaiyé. Fóororé. Yálla Bormár zibá jenosaid gorér miya olaingga ítare bol diyé dé ótolla. Ruáinggare Arkanor zobinor Ruáinggare bangili hoiyóre uará fiyang óiye dé ótolla. Mane ki jenosaid goríbolla miya olainggare bol diyé fanaiyé dé, endilla thuor ókkol dé ehón tuwai tuwai dórer hoódde. Buijjó né? Muruda koum, kafer koum, din muruda, morileyó muruda, jahannam, duniyar oreyó jahannam ítarallai. Nas, gan, bormaci, e mikká de thuor kole ba mikká de maiyafuain loi zena goríbo. E zena koum eginore, eginor matát dhemak táki de, ítara nize háte banai, e silor dola góre sóidai dito né? Insanore gumara goittó né? Insanore gumara gorédde e thuor egini. Begor kúñça sára ettór ekkán asfan. Allah Rabbul Izzote keéngorí sóoli raikké. Inna 12 gónta bel uler, bel góler. Yiánoré biccác nai de, eginoré kafer buli hoiyé no né? E kafer óite ahol asé, ahol asé. E Ruáinggar guór dur ahol asé né? Eé? Ruáinggar guór dur ahol asé né? Mogottú thuor óite. Uallán saisé lati mariba ehón. Yián ehón Bormár decór agagura nam façi giyé goi, Bormár decór thuore Buddhistor dec buli hoi, ek zatire ek zati biya gorí no fare buli hoi, bon gorí raikké. Toi ar Bormár thuore militherire uskai di Arkanot zai, ítara musolmanore marile guná no buli hoiyóre Bormár thuor ókkole waás goijjé goi. Toi Arkanor mazé Bormá Buddhist bekkúne mili zuli Ruáinggare mari felaiyé. Ruáinggare añctho nozon dóri dóri, faijja thíyare dóri dóri, górottú nela felaiyé, farat oindóra diyé, bar kúle neli giyé de juan juan maiyafuain loi zeli zai. Góror bútore gólai gólai zena goijjé, zena gorí bade ítarare bar kúle neli no zai de góror bútore gólai oindóra di felaiyé. Toi ettí zodi góror bútore duñri neli zargói de ítarare botbota botbota zorai diyé. Ei jenosaidor waás egin hone goijjíle, Bormár thuore goijjíle, ehón thuor uddú basi no farer. Ítara ki sonor dhemak asé, señçor dhemak asé, ma sudar Bormár Yohudi kafer ótti. Eé? Ei kaferor bálai ze dekíba, tattí tuáñra nize nize arbar yiáno báfiba de ki, tuáñrar louwor bútore kafer íbar miyal asé falla, endilla buzíba. Zegine kaferore sapot goró, Buddhisore, Yohudire sapot goró. Kaferore mahábbot lager, kafere Moge, Buddhise, militheriye gorédde bála lager hoilé, tuáñra buzíba de ki, tuáñra tiye Yohudir bíba miyal ói giyé goi. Toi tor maye lok, tor bafe lok, tor dadaye lok, tor zatir bútore ekzone óile ekzone. E kafere zena goijjé de tor íba miyal kafer uggúa asé, louwor miyal, misti, ílla buzíyo. Kafer hoóde, Yohudi hoóde, egin añárar Allar nobir ducmon, Allar ducmon, egin añárar Ruáingar ducmon. Egine zodi insanore insane, insanor dile manito, Arkanor zobinor mazé dec asé, oton asé, fara asé, zaga zobinor meçir, E geram ne, Indo Serang fothú eggúa Bormá dec no bonibar age dóri eggúa accíl de koum ibá de decola koume hoi añáráre insánor dile mani dóu. Aijja añáráre insánor dile no mani guru sólor dile aijja dui tin bar añáráre jenosaid goilló de kiyólla? Mog Bormá Buddhist Yuhudi kafer hoó de íbattí matár mazé kessú nai de yíanolla. Ítara zodi salak óito, sotur óito, duniya yiánor de 193án decór mazé de bec bák musolman dec. Zetón Facebook, YouTube, duniyar kabbá kúlat amar ekkán sithi lekíle zaite aite 6 mac deri zagói de, thaim ibá de fúrai giyé goi. Añára de Rohingyare zulum gorá de rasta ibá fúrai giyé goi, no babe. Rohingyare age zin thaime thaime zulum gorí accíl, 20 bosór, 30 bosór bade bade dui tin bar mula jenosaid goijjíl, aijjó ibá gorí ore ítara hári fari buli táijje. E tin baror mazé baijjé diya, Rohingyare endilla dhoóñr dhoóñr jenosaid tin bar goijjé. E tin bar amar lasot ai bazi giyé diya. Buijjó né, ibár mazé tuáñrar bóinor nek, Mogor, Mog bagir bóinor nek, militerir bóinor nek, ezzonottu basi no faribó. Mogore dec no dibó, kiyólla sino né? Rohingyare Hoiyasirir mazé, Monufara mazé jenosaid goijjé de, zorgorá diyé de, ére ódore Mogor sáti asé de ótolla. Ére fulic militeri lonting bekkúlun sáti asé de, ére militeri lontingor mazé bekkúlun Mog accíl ótolla. Buzó goi. Kaferore Yuhudire bála de hoódde, eginore hoódde. Tuáñra yó báfiba de ki, tuáñrar gaar mazé, luwar mazé honó Mogor gua miyal asé né, tuáñra yó báfi ore hotá hoiyó. Ehón Mog, Borma, Buddhist, Yuhudi hoódde gin fol ói giyé, fol ói giyé. Añára no gorí, añára no mari, hoi basi no faribá. Ehón zegín attú attá loi hon din, hon tarikká, hon bosór goijjé, gín con, tarik bekkún loiyóre, dokument loiyóre, ehón Gambiyattú abas dedde. Egínore inkar goríbolla nái hoódde. Toi ére bazaiyé de bazaiyé, miya olaingga baijjé de baijjé. Ére Aung San Suu Kyi siddó baza asé. Aung San Suu Kyi hoóde ibáre añára Borma ókkole ma dhaki dó, ammezu hoitó. Yá ammezur falda dó duni ranor bútore asé de falda yían dó. Muúntu duniyai sép maribar thaim ói giyé goi yá hoódde. Bormar decór izzot nilam ói giyé goi hoódde. Kiyólla? Óile sátor mazé zaibá misá hotá hoi aiccí goi. Jenosaid goijjé de no hoi re ICC r kódot. Duniyar insáf muúntu ze misá hotá hoi aiccí goi. Toi ehón miya olaingga ana théng goijjé buli hoi ibáre gola raikké de gin sóiyi gorédde né. Buijjó né? Toi íbar izzot, íbar gun táika buli hoóde izzotor ziyán accíl, tempo ziyán accíl yían fúrai giyé goi hoódde. Ítarar Bormar ma, ma bóle, Aung San Suu Kyi. Ére ICC r kódot bout hotá soler, ki fúno na? Abu Ammar Jununi hoóde íbaye íballa ultá kes goijjé hone Bormaye. Ítara Bormaye militariye, neja songe fulice Monufarat, Gozibilot manúic kotol goijjé de, jenosaid goijjé de, manúic haçi felaiyé de, furat diyé de, 200-300 fara egin Abu Ammar bazadi, ARSA r bazadi. Te ARSA hoóde íba dhou dhane, dhou dhane mane ki laçi di, doo di, tíaiyé de nizor maa bóin dóre zulum gorédde gin bordac gorí no fari tíaiyé de hoódde. Añárar koumor, añárar Ruáingar maa bóinore zená zulum fara furat dedde gin bordac gorí no fari, nizottú zodi kessú nái, doo dama di tíaiyé de, muúmikká. Íbattú honó doón tor loinca nái, doón tor terón gari nái, honó hábor zañsor larér gari nái. Toi íbar hórafi nái hoódde. Aññí zodi tuáñre marile, tuáñttú ziyán asé, yíalla añáre maramari gorí félaitté aibá. Yá, yó añára Ruáingar maa bóinore zulum goijjé dé, jenosaid goijjé dé, añára Ruáingar ARSA r bái ende ziyán doo dama asé, egille muúmikká tíaiyé dé, Borma sorkar loi. Toi Borma sorkar tete 80 bosóror pawar asé. Toi tuáñra zodi muúntu marore hoilé yó ARSA hoóde íbaré mari faittá dé. Tuáñra begor kosúr sára maiyafuaindóre, gurafuaindóre, yé sassa, gurafuaindóre, maiyafuaindóre dóri dóri Góror bútore gólai gólai rep gorí, zena gorí, gura fuaindóre oinot mela mari furai di mari félaiye dé, ín bekkún jenosaidor bútore hoódde. Te ARSA alikín hoóde íbaré tuáñra baza der deri. Ó ARSA alikín hoóde íbar doó dama di, gura mura duwá tinna hátiyar diyóre, mumikká tíyaiyé deri, militerire maribálla, militerir gáñthi maijjé deri. Marilé yó ARSA íbattí pawar nái de, dhoóñr dhoóñr beréngal nái de, militerir kemore mari faribálla, militerir gáñthire mari félai dur pawar no accíl. Toi tuáñrare zodi ARSA ye hámela goijjé hoilé tuáñra militeri yó, Bormar sorkare yó ARSA re hámela gorí faittá de. Edúggo musolmanore mari no faittá, edúggo musolmanore jenosaid gorí no faittá, edúggo maa boinore, gura fuaindóre furai di féli no faittá, haçi féli no faittá, edúggo musolmanor maiyafuaindóre beçar muúntu beçire lenda funa gorí, zena gorí, rep gorí, abbar górot golai furai di féli no faittá, egín dhoóñr war crime, dhoóñr jenosaid goijjé hoódde. Buijjó né? Honó decór mazé endilla zulum, endilla jenosaid honó decót no hoódde. Bormar sorkare ziyán ARSA alikínor baza der, yían duniyaiye no lo. Duniyar ke sododdo no lo. Ehón bisar diyé de íba honnúa sinó né? Taya Weng hoóde, íba bisar diyé de íba ARSA. 80 bosór molla Ruáingga koumoré zulum goijjé de duniyaiye no sinito, sinno gorí diyé de íba honnúa ARSA. E bisar doiya óiye de social, ICC r court ot Argentina bisar doiya óiye de íba ARSA né? Yá ziyól háça foribó de, asami óiye de íba Miyolangga. Buzó goi. Ere Mogor zormo faiyé uán hudukku Mog support gorí gorí, Borma support gorí mori no zaiyé goi. Ruáingga óile zate zat tane bóle, kiyáre gat tane, tura musolmanor feçottú kafer mikká kiyólla tano? Hudi sontorasir bacca ókkol. Duniyar ICC r court ot Argentina ye do hóraf buli hoi no fare, nizor hókolla nize tiyai de buli hoór ARSA re. Tuáñra íbar hóraf hoi ehón. Ere Facebook or mazé, comment or mazé, zekín Ruáinggare Bangali dhaikké, Ruáinggare sontorasi dhaikké, Ruáinggare bedecita dhaikké, Ruáinggare Bangali dhaikké de hudukku ere Facebook or mazé, Twitter or mazé, YouTube or mazé, comment or mazé leikké de asé yá, egínoré de zeke ben gorí Facebook or company. Buijjó né? Facebook or company, Telegram or company, zegín propaganda gorí, gorí ore leká lekí diyóre, Musolman hoóde íba hóraf, Ruáingga hoóde íba Ruáingga no, íba Bangali hoói zegín YouTube ot, Facebook ot, Twitter ot leká lekí goijjé, egínoré de ammú egínoré de uiththé. Buijjó né? Bisar egínoré de uiththé ehón ICC t. Gura mura buli no buijjó. Ere social media t añára onora ere hotábattíri hoi diya. E saijje, e Ruáingga hotá yián duniyai oinno koume no buzé de. Ere comment or mazé Borma fonná, English fonná. Ere de házar zone házar dóilla comment gorér, giya gorér, uilla gorér, illa gorér. Toi egínor mazé haré hone dómki diyé, haré hóraf buli hoiyé, musolmanoré Bangali buli hoiyé, musolmanoré hóraf buli hoiyé. Egínor de ehón ICC r court ot bisar egínor de tuli diyé de. Buijjó né? Musolman hoóde íbaré Bangladecita buli hoói Arkanottí nosol de fúrai felibálla buli tará felan íba loiyé de. Ei tará Mogor dhoóñr dhoóñr botfúor ókkol accíl, egíne felan gorí, waz gorí, musolman hoóde íbaré marile honó guná nái buli hoói endilla waz goijjé de, endilla thúor de ehón asamit bazai di félaiye. Ótolla hotábattíri hoité ehón to huciyar gorí hoó foré de thaim di. Engorí Mog bagiri Buddhistor ehón thait gorí bodor guli bazai de thaim ot dua. Ere huduk bóle Ruáingga kóla diye Mogor power deké de, Yahudir Mog militerir power deké de. Hálar futa lain. Turar maaré Mogé goijjí loibó, turar bóinoré Mogé zena goijjí loibó, turar dadiré goijjí loi, turar Mogor bis faiyé de, gín aijjó Mogólla furedde. Eçé suder fuain turaré gail no dile ar haré dito, har señçoré dito. Ma sudar Mogor bis ókkol. Engori Ruáinggalla bóle aijja ICC court ajin dite aijja Gambiya ye endilla gorí juddo jihad gorí kafer Yohudire zuta banai féle de ere, to Mogor mikká thanore hoilé, te buzá foribó de ki tuáñrar lobor mazé Mogor kaferor Yohudir zonomor miyal asé de yián. Ó mamu, Borma maiyafua óibo bóle, tarare miya olainge de beçai de, fondor mazé urgum accíl, abar zazor mazé urgum accíl. Tare zodi aró ultha fultha age, ISIS-or kuçumma hoó cúru de dóijje, íba aró fondor kaçamma urgum accíl, ar gumot táki diri. Yá zodi íba gumot táki goi, Ye yade ICC-r Gambiyar elan soler, íbare gúm zaiboi de ki. Te Borma sorkare zodi tarare yá ki zuab deya foribó de, tore ki hoiye, tui ki fúinno zao? Añí gúm zai aiccílam hoibó deri. Te beggúne Bormar hóraf eri. Íba hoódde ere miya olainge sinéyo, miya olainge zanéyo, miya olainge saái siti zaiyóre genocide gorá báiye. Ítar military re, ítar Mog bagire, íte elan di baade maraiyé báiye, haçaiyé báiye, furato diya báiye, Rohingyare genocide gorá báiye, Rohingyare decótti baire gorí diya báiye. Íba hoódde egi fúniyóre no fúniyóre deha zor. Añí fotór mazé aiccílam de thaim amar gúm tura gorí baki asé, egin gúm zai felaiyum, ebare gúm zai dekí deri. Borma decór hoilla dami manúic de beçai asó. Zetún abar zan somot ekkin boiyare toiyare faiye, rele tele faiye, urgu, oikká nizor mikká fisar, bandikká, dendikká, bilbile, bilbile beci sai sai accíl óibo. Zedin ICC court-or hóbor fúna foré de thaim amar íte bikká saite saite gúmot fori giyé de. Yián añára Rohingyalla hóraf no, bála ói. Mog bagi fudúkko fisótti dol ói loi, dhakotti hoilla loi loi. Mogor hoilla loi de endilla hoilla fudúkko loi loi. Átor mazé muúntu fisótti dol ói loi. Etiya aicíle dekó, hé. Toi ar fudúkko thúore gura gara fuaindóre baijja de dekó né. Ar fudúkko Rohingyare fissá át bani 10 zon, 11 zon zorai dile manúic eginor fisótti bilor mazé duñredde. Erin militarir fucák ó nai, egin fulicor fucák ó nai. Ru ru Mog bagir pablikor fucák. Toi eginor mazé Mog ó camil asé de, Rohingyare genocide goijjé de yián ma Mog ó camil asé de yián ó ICC court ma bazai hoiyé, onora ICC court ot elan goró de ki cúndor gorí fúnibolla kucíc goró. ICC court or mazé egin bekkún uçí giyé. Ere húde Mog, húde Borma no, ere Mog ó to bazai asé. Ere Mog ó to bazai asé de. Zegin fulic military bekkúne mili zuli goijjé de, ere fulic neja song accíl de, ere ódode Mog ókkol accíl de. Ódode añárar Mondu Busi dengor, Rasi dengor, taka gurar mazé ódore military fulicor mazé ódore ere Mog ó Borma ye bekkúne miye zuwaiya. Ei tara dunuwaye miye zuwai goijjé de añárare genocide egin. Ere Arkanor mazé ere ekkán Bormar fara nai, Borma eginore Moge dhaki dhaki logil de añára Rohingyare genocide goríbolla. Ere eggúa asami de no, dunúa asami. Mog ó asami, Bormaiyo asami.